بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Тахана вай вовшахкхетар, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, вай хьалхара паччахь, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжах дийцар вер а воцуш, дукха хӀума ду цунах дийца. Тахана цо лелийна болу некъ. Тахана вайн дуьнен чохь вайца цхьаьна вацахь, цуьнан некъ а дӀалелаш бу-кх, цо болийна болу некъ. ТӀаккха уггар хьалхарниг Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Ӏеламстаг вара иза. Ӏеламстаг хиларх ца тоьа, бакъдерг дӀаала, дуьненна ца хилча, бакъдерг дӀаолуш, къонах стаг вара иза. ТӀаккха Дала дика дина стаг вара иза, хьикмат долуш стаг вара иза. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Дала шен луъучунна бен луш дац боху, тӀаккха мудрость, хьикмат олу цунах. Дала и хьикмат, и мудрость елла волу стаг, цунна дуккха дика дина хьуна боху. Дала дика дина стаг вара иза, Дала дика дина и ца хиллехь, тахана вай хӀокху метте лаьтташ долу, хӀара исбаьхьа хаза долу, нохчийн дог аьлла долу маьждиг, кхин хӀума ца хилча, цхьа маьждиг тоьур ду-кх Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш хилла долу. Вайн букъа тӀехьа гуш йолу тахана Российский исламский университет, Дела воккха вели хир волу, Дала къайле цӀанвойла цуьнан, Илсхан-Юртара Киши-Хьаьжин цӀарах тахана йоккха, тахана хьуьжаре шен чохь Ӏилма дӀахьоьхуш, дуккха Ӏеламнах чу арабовлуш. ТӀаккха цо лелийна болу некъ, тахана цунах даьлла долу беркаташ вай дийца дуьллуш, вайна сахьташ, денош а тоьур долчу оццул доккха хӀокху махкахь беркат делла стаг ву иза. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан а, цуьнца дӀакхелхина болу вай вежарша а. Тахана хӀара маршо вайна хилийта гӀерташ, тахана гой хьуна, вайна хьалха хьийзаш болу хӀара туристаш а, дуьнен тӀе массо а метте хьабаьхкина туристаш богӀу маьждиг чохь. ТӀаккха хӀара санна долу маьждигаш массанхьа хилча, кхуза йилар бацара уьш. ХӀунда аьлча исбаьхьа маьждиг ду хӀара, хьан заман чохь хӀара санна долу маьждиг кхузахь хир дара аьлча, вайн бакъхетар ма дацара. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу-кх, Ӏеламстаг а волуш Дала вайна валар, хӀунда аьлча вайна хаьа, вайна Ахьмад-Хьаьжел хьалха дӀабахана болу паччахьаш динарг хаьа вайна. Тахана Ахьмад-Хьаьжа динарг хаьа вайна, хӀунда аьлча цу заман чохь хӀун дара? Цу заман чохь дин цхьаъ маьждиг дацара, цхьаъ хьуьжар яцара. ХӀокху махкахь цхьаъ вара хьафиз Лукъман бохуш. Дала декъал войла иза. Тахана 1000, 3000 герга, тӀаккха Къуръан дагахь хӀуттуш стаг ву вай. И бу-кх Ахьмад-Хьаьжин некъ. И ду-кх беркат. Кхин хӀума ца хилча а, цо хьалакхиийна волу цуьнан кӀант Рамзан-Хьаьжа, вай паччахь, Дала Ӏалаш войла, Дала дукха вахавойла вайна иза. И цхьаъ тоьур ву-кх, и дӀаваьлча а, тахана цуьнан некъ дӀа а кхоьхьуш, тахана цунна тӀера догӀуш долу сагӀанаш, валлахӀи, дийнахь а, буьйсанна вай даьхча дукха хир ма дацара, хӀунда аьлча, тӀаккха пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, стаг дӀаваьллачул тӀаьхьа цо йина Ӏамал шайга дӀайолуш ю шуна боху, цо дина долу кхо хӀума доцург. Цо Ӏамийна долу Ӏилма наха пайда оьцуш долу. Цо дина долу маьждиг, некъ, хьуьжар, юкъара нехан хӀума. Цо шена доӀа дан витина волу дика кӀант аьлла. И кхоъ а хӀума шен царна нисделла ву-кх Ахьмад-Хьаьжа. Тахана и Ӏеламстаг хилар бахьана долуш, цо Ӏилма Ӏамадар бахьана долуш, Делах кхерар а долуш, ша хьалаьцна болу некъа тӀера мискъалзарратал гал ца волуш, мискъалзарратал бӀаьрнегӀар а ца тухуш, ша дӀакхелха вуйла а хууш, тахана хӀара бегга мохк хӀаллакьхилла, эзарнашкахь, бӀе эзарнашкахь нохчийн къам делла дӀадаьлла. Вай къам дика делла дӀадолуш дара-кх, хӀаллакьхилла дӀадолуш дара-кх тахана, хьалха АллахӀ Дала шолгӀа Ахьмад-Хьаьжа вайна ваийтар бахьана долуш, тахана вайна гуш ду-кх мел ирсе дехаш ду адам, мел хаза бу вай мохк, мел хаза Ӏаш ду вай, вай хӀокхунна хам ца бахь, вайгара Дала хӀара дӀаоьцур ду-кх. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Аша шаьш делла долчу хӀуманна, шун ниӀматан аша хам бахь цуьнан, аша цуьнан пусар дахь, шу са дагӀаза Ӏан Ӏийр вац ша, боху Дала. Амма аша цуьнан хам ца бикх, аша цуьнан пусар ца дикх, шен Ӏазап чӀогӀа ду шуна, боху Дала. ХӀокху ниӀмате хам бан Дала иман, собар лойла вайна. Дала Ӏалаш войла вай паччахь Рамзан-Хьаьжа. Тахана Ахьмад-Хьаьжин некъ хьа а лаьцна, оцу тӀера мискъалзарратал гал ца волуш, уггар хьалха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат, авлияийн тӀарикъат болх хьалха а баьккхина. Тахана шен да догӀун Ӏеламстаг хилла дела, шен ден дешан болуш ларам хилла дела, тахана вай паччахьо беш болу ларам гуш ду-кх вай дешан болу нахаца, цуьнан мел ларам бу, цо мел чӀогӀа уьш лору. ТӀаккха вай мел дукха дийцича а, Вай иза боху, вай дойр доцуш, Ахьмад-Хьаьжас лелийна болу некъ, тӀаккха цо лелийнарг тахана, тӀаккха вайга лелор доцуш, дукха кӀенташка лелор доцуш хӀума ду. ТӀаккха Дала оха ниӀматех ма хьегадойла вай. Дала декъал войла иза. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. ВаллахӀи, вайначул шен са ца дезаш, вайначул ваха ца лууш ца велла иза, тӀаккха вай шен къоман, шен махкана хьалхара хӀара маршо хилийта гӀерташ. ТӀаккха цу заман чохь цул хьалха хилла болу паччахьаш вай хьалха а элира иза, хьалха дира иза. Цара, уьш болчу хенахь хилларг хӀун дара, ерзан ваххабизм яра, массо а пачхьалкхашкара, тӀаккха Делан мостагӀий чу а баьхкина, хӀара къам, вай гӀиллакх, вай юкъера Ӏадат, тӀарикъат болх, тӀаккха вай пачхьалкх йохийна, хӀун ду ца хууш хилла даьржина дара-кх вай. АлхьамдулиллахӀ, жимма а цхьа са гуш волу стаг, я дукха бӀаьрзе воцуш, жимма а коьртана цхьа галваьлла воцуш стагана тахана гуш ду хӀара, хьалаца хӀума ду-кх. Дала декъал войла иза, цунна дӀакхелхина болу вай вежарий, Дала тӀаьхье беркате йойла.